Siapa itu? Siapa lo tuh? Buka tolonglah buka laki bukakanlah kelas sayang bukakan pintu udahlah pulang oh iroi sayang bukalah buka udahlah dingin tagak dijanjang. Oh awak pulang yo? Iyo udah Roy. Pai banalah mangade udahlah pulang maju pai banalah basanang sanang udah kajawa kalau lah pai lalu po sajo bini di rumah. Apa-apaan dong si Roy? Ah indah tuh. Apa-apaan sih dong kenapa Iroy berapa-apa udahlah pulang Iroy mamberang laberang saja sabar dong dulu setanan usah dipaturuikan. Kan iyo juo tuh. Apaan sih Roy? Sakit hati rasonyo udah berjanji tak batapati tiba di rumah babae pulo basi dong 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 oh pai banala kota kana juo jonan di Jawa tuh. Sorry Roy, lupa udah. Lupa. Sorry maafkan udah nan tatap I love you Iroy ikutan donyo punyolah Iroy udah baokan baka comato tarampat tinggi jolo di tangan. Iyo lah ida. Lah Iroy. Naya lah udah na boleh kini Iroy bukakan tunggu dong udah Iroy buekan kopi dahulu lai takkan na juga deh udah kopi Iroy ko. Roy, kok indah mengana kopi Roy ko mungkin indah pulang udah lewat. Ya benar dah. Banyak punya Iroy sudah. Iko kan punya Roy kok. Kok kecemato. Kok terompat tinggi. Kok lo ciptakan. Nah, bagaimana bunyi Roy? Buka tolonglah buka laki bukakanlah kelas sayang bukakan pintu udahlah pulang oh Iroy sayang bukalah buka udahlah dingin tagak dijanjang. Oh, awak pulang yo. Iyo udah Roy. Pai banalah mangade udahlah pulang maju pai banalah basanang sanang udah kajawa kalau lah pai lalu po sajo bini di rumah. Apa-apaan sih dong Roy? Ah indah tuh. Apa-apaan sih dong kenapa Iroy teraba-raba udahlah pulang Iroy mamberang laberang saja sabar dong dulu setanan usah dipaturuikan. Kan iyo juo tuh. Apaan sih Roy? Sakit hati rasonyo udah berjanji tak batapati tiba di siko babae pulo basi dong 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 oh pai banala kota kana juo jonan di Jawa tuh. Sorry Roy, lupa udah. Lupa. Sorry maafkan udah nan tatap I love you Iroy ikutan donyo punyolah Iroy udah baokan baka comato tarompat tinggi jolo di tangan. Iyo lah ida. Lah Iroy. Naya lah udah na boleh kini Iroy bukakan tunggu dong udah Iroy buekan kopi dahulu lai takkan na juga deh udah kopi Iroy ko. Roy, kok indah mengana kopi Roy ko mungkin indah pulang udah lewat. Ya benar sudah. Banyak punya Iroy sudah. Iko kan punya Iroy kok. Kok kecemato. Kok terompai Roy.